Super kali, yeay. Mau gak sampai? Guys, aku buka mainan. Aku bingung. Aku bingung mah. Kenapa Khalid bingung? Aduh, mau yang mana dia harus buka? Mainan apa itu Khalid? Bukan mainan. Apa namanya? Ini namanya Hot Wheels. Wheels. Wow, Khalid ada punya berapa Hot Wheels-nya? Coba hitung. 1, Tuh. 2, 3. Jadi ada 3. Oke. Lalu Kita mau review Malah mainan yang mana jatuh. dulu nih? Khalid mau review yang mana? yang ini. Wah, oh itu Matchbox ya, bukan Hot Wheels. Ini dari Matchbox. Nanti kita kasih untuk mereka. Oke. Ini dia. Wah, Keren ya. iya. Wah, Apa keren. tadi? Kita buka dulu ya, guys. Buka dulu ya, guys. Bisa tidak bukanya? Bisa. Mau dibantu nggak? Ya. Mau dibantu. Oke, kami tidak bisa buka sendirian, guys. Tadi mau bantu. Jadi Uma bantu buka kotaknya. Ma minta, Ma. Kita buka dulu. Ma minta, Ma. Oke. Karena Coba udah. kasih tunjuk sama teman-temannya. Ini guys, lihat. Kasih tunjuk ke sini. Wow. Keren sekali ya. Wow. Ini dia. Oke. Selanjutnya, ini apa? Wah, ini mobil BMW ya. Wah, ini BMW 635 CSI. Wow, keren sekali. Kita buka. Ini dia. Mukanya jangan seberangan. Nih, Kasih aja. keren. Keren ya. Lihatin dulu. Wow. Lagi. Yang ketiga. Ini apa ya? Wow, keren sekali. Kita buka dulu. Oke. Wah. Wah, kasih tunjuk dulu. Ini dia, teman-teman. Mobilnya. Wow. Cantik ya. Mau main dulu, guys. Ayo. Mari sih. Itu warna apa ya truk sampahnya? Biru. Oh, warna biru. Satu lagi warna apa? Oh, ini biru sama. Itu warna apa? Yang warna putih mana? Oh, itu warna putih. Warna coklat? Wah, itu coklat. Pintar. Ada mau mainin dulu, guys. Oke. Sorry. Wah, malah jauh. Terus aku mau balapan. Oke. Wah. Ya, yang teman-teman sama teman-teman bodohku. Oh, malah. Oh, malah tabrak. Tabrak. Iya, tabrakan. Malah jauh. Aduh, malah jatuh nih. Malah jatuh. Malah jatuh mobilnya. Iya. Hampir aja. Ya, malah lama. Oh, tidak. Kejedut.
Nanti jatuh lagi ya. Nanti jatuh lagi ya, Ma. Oke. Aduh. Wow. Jatuh. Jatuh dia. Kalah. Ma satu-satu nanti jatuh yang putih. Wah, rusak dong kayak gitu mainnya. Iya, tumpah-tumpah. Buka dulu. Ini koleksi mainan Hot Wheels Khalid. Ini warna lapanya di bawah. Wow. Ya, masih nyangkut. Lagi. Ya, malah nggak tabrak. Coba kalau gitu kita coba langkah. Langkah. Apa itu? Ini. Ya, Wah. udah lama deh. Kemudian, ya. Wah. Gitu dulu video dariku. Terima kasih sudah menonton. Bye. Hacut. Dadah. Tut.